Ok, nyob zoo yom, no yog Monday, holiday tsis ua hauj lwm nyob tsev, lam muab qeej lus tshuab los tham pem ob peb lus. Rau no yog qeej xaiv tshau na, xyaaj dlub, tshuab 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 tshuab, kav no luv tag lawm, kuv muab txuas rau, muab ntaub nplaum lug rau no. Rau no xyaaj dlub no qeej xaiv tshau, rau no mas ntxuag lub suab mas nrov tsis khuj sab pes tsawg tab sis mas rau no zoo tshuab, rau no koj mam tshuab los nrov, sib tshuab los nrov. Es kuv yuav lug tham pem has tas peb yog qeej nuav yog who is the creator of this qeej. Kuv tub tham tag lug tab sis mas kuv rov qab muab lug tham has tas leej twg yog cov kws tswm qeej kws peb tshuab no hab yog ua caag peb tsuas muab cov ntiv no peb pauv tsis laib los yog ntiv xau peb pauv tsis laib hab yog ua caag no peb tshuab qeej peb tsuas tshuab everything universal. Tes qhov kws peb pauv tsis laib no mas kuv tub tham tham tag lug cov ntiv no mas puab create, cov qeej no mas puab create thaum puab create num xees, num xees hab nuj yob hab nyuj siv laub looj siv le hab nraug nraug puab, cov hov yog cov kws num xees mas yog tug kws lug tswm cov qeej no kws peb tshuab no. Tes thaum kws Siv Yig tug tub xiam tes num xees puab txhad le lug tswm cov qeej, cov ntiv qeej no, cov ntiv xau hab cov qeej kws txag kws peb tshuab hov. Tes qhov kws peb pauv tsis laib hov cas rau qhov tas yog peb muab pauv lub npe hov rau tus quas yawg los tus quas puj lawm no tes peb tsum tau pauv cov ntiv no hab, rau qhov has tas cov no mas puab create rua num xees tug tub xwb, rau qhov has tas they created this specifically for num xees tug tub xwb na. So it's about his life story and about him, how he died and how it all starts and how it begins and ua li yog nwg tsuas tuag thaum kawg hov na. So yog tas peb muab li kws nub kuv has yog tas peb muab pauv rua tug quas yawg lawm los yog tug quas puj no tes we have to create a whole new ntiv qeej los yog hab ntiv xau na, tes it's impossible to do it. You know, so that's why puab xav le muab keep everything original. Tes dlhau hov lug no tes num xees puab mas yog cov kws create yog qeej no, tes tuab neeg tuaj kawm, tes puab muab qha rua nplaj teb tuab neeg tes nplaj teb tes tas kuv txawj no tes kuv muab qha rua, muaj ib tug tuaj kawm nwg nyob ntsaag, tas nwg nyob rua lwm lub state los lwm lub zog tes nwg tuaj kawm tau tes nwg coj mus tshuab tes nwg cia li tshuab cov hov lawm xwb. Tes nwg coj mus kawm, nwg kawm tau tes nwg coj mus tshuab rua nwg lub zog no tes puab tsuas qha, nwg tsuas muab qha rua lwm tug tes puab cia li kawm tes txawj txawj tes cia li grow dleb zug dleb zug moog lawm xwb tes that's how things started. You know, that's how things started. There's only one person that create these things. Cov no mas num xees xwb. Zoo li tam sim no peb tshuab na, koj tshuab los kuv yeej paub, ho kuv tshuab koj yeej paub na, tej ntiv hab ntiv xau hab tej qeej no, tes hab tej qeej txag na. Tes peb zoo li tas kuv muab qha rua tug kws hov na tes nwg coj pais na, tes nwg coj pais, tes nwg tshuab ntau generation na, tes tug kws nyam li cas los puab muab ntxwv lu lug, ib ob lu lug rua hab puab muab pauv has tas li nuav li nuav lawm na. Tes qhov kws nwg nuav peb tshuab qeej, kuv yeej tsis noog lawm koj tshuab, koj tsis noog lawm kuv tshuab lawm, tab sis mas tej qhov no mas koj tsuas muaj koj ib zaj, kuv muaj kuv ib zaj no tes qhov nuav tes koj coj pais no tes koj coj moog create dlua ib zaj zoo li kws similar rua zaj hov hab no na. Tes qhov kws peb tshuab qeej es txhad li kws muaj ntsis zoo ib yam hab, koj tshuab los kuv yeej paub, ho koj muab pais los kuv yeej paub tias has li cas li cas, almost the same. Tes qhov kws originate, qeej originate tes yog ntawm kws num xees puab pais os. Tes tab kuv tug ho kawm tau tes no coj mus rua lwm lub zog, tes Ces tus tom no kawm tau coj mus rau lwm lub zos ces coj mus ces nws nyam li cas ces nws muab pauv lawm kom nws nyam lawm. Ho tus tod ces nws coj mus ces nws nyam li cas ces nws muab pauv lawm kom nws nyam lawm. Ces tsis tas los ho tej zaj los nws muab, tej zaum nws muab ntxwv ob peb nqais rau qhov zoo zog tuaj los ntau zog tuaj lawm. Ho tus tom nuav ces tej nws moog ces nws tshuab lawm qub xwb. Ces thaum peb tshuab qeej peb, koj tshuab kuv yeej paub tias koj tshuab dab tsi, kuv tshuab los koj yeej paub tias koj tshuab dab tsi. Ces qhov kws yog thaum u no ces peb tus master los yog peb tus create cov qeej no ces yog Num Xees puab xwb os. Ces puab yog cov kws txawj no ces muaj tuab neeg mam tuaj kawm tau ces puab mam coj mus tshuab rua ib qho nuav ces tug ib lub zog tsuas tuaj kawm ntawm tug hov ces nws tsuas coj mus tshuab rau nws lub zog lawm. Ces tam sim no ces peb txhad le tshuab qeej, le has yeej txawv me me hab tab sis mas yeej, it's all the same. So Num Xees puab cov hov yog cov kws lug tsim cov qeej no peb tshuab Num Xees, Nuj Yob, Nuj Sim Laub, Looj Xim Leg, Nraug Nruag puab cov hov na. Ces hab Num Xees muaj rau tug maum hab Nkauj Ab, Nraug Oo, Mog Mim puab cov hov, tshuav ob peb tug hab tab sis mas kuv has ob peb tug no ces puab rau leej kwv tij hos rau leej maum Num Xees puab cov ces puab tsev has tsev kws txawj txawj, thawj thawj tsev kws txawj qeej na ces tuab neeg mam tuaj kawm ntawm puab ces mam coj mus rua puab lub teb chaws, tus tod los mam coj mus rua nws lub teb chaws ces peb qeej txhad le puv teb chaws na. Ces le kws tab kuv has yog tas peb muab cov ntiv nuav pauv no ces peb pauv slab rau qhov has tas, rau qhov tias yog tus quas yawg xiam no ces peb tsum tau pauv rau tus quas yawg hov ces peb tsum tau muab cov nuav pauv rau qhov tas we have to make up ib cov ntiv rau nws. Cov nuav kom peb tshuab tshuab naj nub tshuab nuav no mas cov rau Num Xees tus tub xwb. We want to keep everything original. Peb xav le tsis, every time ib tug tuab neeg xiam ces peb xav le tsis tau pauv hab peb xav tsis tau create a different new stuff for that person. Koj imagine tas 10 leej tuab neeg xiam na, peb create 10 leej ntiv rua cov tuab neeg, it's impossible, we cannot do it. That's why they kept it everything the same. Ok, rab no qeej xaiv tshau na, los muab yog tshuab npe. Ok, muab tshuab ob nte tham pem lawm yom. Muab tham tas peb cov qej no yog lug qhov twg lug hab leej twg yog tus kuv lug tswm, es hab peb pauv puas tau na, peb pauv tsis laib no rau qhov tias peb pauv lawm no ces tus quas yawg xiam no ces peb tsum tau pauv tej ntiv no mus phim rua tus quas yawg how he died or how his story goes and to the end of why how he died na. Ces cov kuv puab tswm tau qeej txag qeej ntiv qeej ntiv xaus no yog puab tswm rua Num Xees tus tub xwb ces tam sim no ces yog peb tshuab ces peb tshuab universal ho rua tag nrho suav dlawg no. Ces qhov no yog qhov kws peb pauv, yog peb pauv tsis laib, yog tas peb pauv tas peb tsum tau muab everything pauv lawm ces it's impossible.